sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya baf báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, amiyo gom así. Ami onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 1 tarík February 2026, aijjar hóbor óilde Netherlands or mazé kuthor muúntu Rohingya ókkole demonstration goijjé dé híinore Mogor torfóttun ulta goríyore lekédde híinodda Bormar dimokresilla buliyore Amerikar torfóttun lagatar modot goríbar bajetore fas goijjé dé híinodda ziín Arkanot Rohingya ókkol asé, itaráre military council e lagatar dóri dóriyore zulum gorédde híinodda Amerikaye Iranore aijja hámla goríbar entezam goríbo eén hoiyóre duniyar hóbor mutabek hoódde híinor babote hoiyúm buli acá gorí. Foila sátot mari ziín niki Rohingya ókkol baki Arkanot mari asé, itaráre ziín Mog bagi ókkol asé, itarar torfóttun becabeci zulum ottasari ókkol gorédde híinore daházar. Foila sátot mari ziín endilla Rohingya ókkol Arkanor uoror ziín niki paáñr ókkol asé, zendilla Cokto, Okto ziín niki asé, híinor mari Rohingya ókkolore Mog bagiye bicí safor mari raikké, din bodin duk tokolif óileyo gal kúli abas gorí nofarér. Ar héndilla Mog bagire mas saáde héttun eddó hár eddó diyóre mas saáde héçiyo military council e lof faile dóri dóriyore lizar goi dé yíanore endilla hóbor mutabek faagi. Ar ziín niki Mog bagi asé, hítara lagatar zulum ottasari ókkol Rohingya koumor uore goríleyo, ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara ódode duniyar muúntu inkar gorédde daházar. Goto 27 taríkka ziín Poktóttun 10 zon foijjonto Rohingya endilla mas saite giyé dé héçe ziín military council asé, itará nebiye lof faiyóre endilla lorai guli mari dóri ehón Aikkafor ziín gáñthi ókkol fulicor asé, eçé bon gorí aijjé. Ar goto hailla yó só zon dóriyore lizai bon gorí aijjé hoódde yíanor yó endilla hóbor mutabek zanai. Ar e Rohingya koumor uore lagatar Bormar military ye goijjé dé híinore ehón lagatar Mog bagiye gorédde híanolla buliyore ICJ kuthor mari ziín niki mamala ókkol soler híinore support gore buliyo hoi Rohingya ar Bormar public ar duniya thiyattun kessú activist ókkol miliyore ICJ kuthor muúntu speech ókkol dedde héçe kessú kessú Rohingya ókkole Mog bagire yó warning diyé dé yíanore ar Mog bagiye Rohingya koumor uore zulum lagatar gorí aiyé dé híinor babote yó hoódde yíanor yó daházar. Netherlands or The Hague ziyán niki ICJ kuth asé, yíanor muúntu Rohingya ókkolor genocide or babote boyan dedde héçe zibá niki ódode uggúa Rohingyar activist, zibar nam U La Aung buli hoiyóre asé, ibár torfóttun hoódde ziín Arkanor mari Rohingya ókkol asé, hítarare lagatar zulum gorí aiyé dé ziín Mog bagi ókkol asé, itarar babote duniyar muúntu hoitó mone hoór fúañti fúañti Mog bagir zibá leader Tun Myat Naing asé, itar torfóttun Arkanor history re arekbar algaiyóre saibólla ibar torfóttun hoiyé. Kiyólla hoilé Rohingya koum hoóde híin 14 century lótiyóre, yáni 1429 lótiyóre, ziín niki Rohingya ókkol asé, 29 or mari, Arkanor mari, Yekhain Buyin Miso Muin zibá niki asé, ibáre banaiyé dé híin ó Rohingya, ar ziyán niki furan rajdán Miyo U asé, yíanor mari age kiyang ókkol no accíl Buddhist ókkolor, kintu Musolmanor mosjid ókkol accíl de, endilla history mutabek asé de, yiánoré tuáñra sai faribá. Ar ziín niki Rohingyar genocide or mare Mog bagi yó furafur pawon gorédde yiánor yó endilla íbar torfóttun hoiyé. Ar Mog zati ziín asé, itará dá Rohingya ókkol mili zuliyóre Arkanor mare tágonnan zoruri, endilla Mog bagittún ó iínor babote báfa foribó, ar endilla tuáñra zodi no báfodde óite gile Arkan hoóde hían honóttor mare cánti no bonibó. Sáf sutura gorí hoódde óite gile Rohingya ókkol ar hítara átiyar nái de no. Kintu Mogó ziín niki honóttor mare Rohingya ókkolor yó átiyar dóra abar mojbur no goríyore, tuáñra zodi cánti sódde óite gile tuáñra cánti no faibá. Yiánolla buliyóre añára cántir saáte tuáñrattún demand gorídde, tuáñra buzí aiyó, Rohingya koumor zulum goródde intiya goró, ar zendara goijjé itará sáza do. Osódi no dódde óite gile añárattún ó héndilla Rohingya ókkole átiyar dóri fare, ar añára 50,000 foijjonto fous loiyóre, tuáñrar loiyóre aiyór mare héndilla bicí dure no, joldittú joldi mulakat óibo. Osódi tuáñra no manódde óite gile, eén hoiyóre yó, ziín niki Rohingyar activist ókkol asé, itarar torfóttun hoódde dahá zar, kintu ziín Rohingya ókkol asé, itará hoiyé de iínoré, ziín Mogor media baade Mogor organization ókkol asé de itará, hás goríyore ARSA, RIM, ARO, RSO, itará fous kula hale 50,000 asé, 50,000 miliyóre Arkanor mare hámla goríbolla buli hoiyóre ICJ court or muntu kanuni torika loiyóre endilla elan gorér, eén hoi Mogor media ókkole endilla dekédde dahá zar. Aró fúañti fúañti Mogor torfóttun dhoilla bodhoilla propaganda, yáni ki maribár age taráttun dór foráni bec ói zagói, endilla yó dahá zar. Yar age ziín niki Rohingyar átiyar dóijje de group ókkol asé, ítara Mongdur uttore becá bicí lorasora gorér, endilla hoi Mogor media ókkole lekér. Kintu ehón tará Mongdur doóine becá bicí lorasora ói giyé gói, ar tará hás goríyore Cítarikká, Merulla, baade Andang, e zaga iínor murár bútore becá bicí lorasora gorér, ar éçe becá bicí fous ókkol asé, ar iínore Mog bagittún sáf gora foribó, eén hoi Mogor media ókkolor mare lekédde yiánor yó dahá zar. Fúañti fúañti ziín niki Búdidongor mare Rohingya ókkol asé, itaráre fottí farattún Rohingya ókkolore Mog bagir mare gólibolla mojbur gorér, fúañti fúañti saá ókkol thók gorér, fara fara Mog bagir zimmadar ókkol, farar ócemu ókkol loi miliyóre góre góre hagos ókkol mari der, tuáñttu góror mare hozon manúic asé, ar hozon Mog bagir mare diya foribó, ar no di no faribá, ar osódi no dódde óite gile tuáñra góilto mone no hoódde óite gile tuáñra ARSA r éçe zogói, yáto endilla tuáñra decór doroza kúla asé, tuáñra Bangladecór mazé zogói, yáto oinno mikká zikká faro íkka zogói, Arkanor zominor mazé táka foredde óite gile Mog bagir éçe góla foribó, eén hoiyóre hoór. Ar fúañti fúañti ziín niki morotfuainná ítarar héçe Rohingyar maiyafuaindór yó endilla gólaibolla kucíc gorér. Ar ziyán niki Sindifara buli hoiyóre asé, Sindifara Búdidongor, yiánor mare endilla goto hailla Mog bagir membor ókkol becá bicí zaiyóre fara fara góre góre sticker ókkol maijjé hoódde yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki Rohingyar faijja ókkol asé, tará mojburi hísabe tará hoódde morotfuain óile sóiyi, ehón maiyafuainor dá lizar goi. Morotfuain lizar de lizar, hítarare hoçé lizar, hítara ziyata asé né naki mori giyé goi, yiánor dá hóbor nai de hísabe taráre honókka de añára malumat no fai de yiánolla añára hon torika loiyóre taráre diyum. Endilla luwai táiti táiti yóre honór dhilla Bangladecór mare kessú kessú zargói, ar kessú zendara tiañ foicá loi órai no farer, ítara nizam mari táikke, endilla hálot loiyóre samna gora forer. Ehón zettót mare maiyafuain ókkol lizar, ítarare training der né naki tarár bañdi banaiyóre rakér, yiánor héndilla sinta asé. Yalla maiyafua uggúa ligiyé héen hoilé, maiyafua ziín niki Rohingyar maiyafuaindóre honíkka no deké de, héndilla maiyafuain ínoré górot aiyóre dóriyóre Mog bagi loi zaibó buli dhomki donor zoriya ehón e Rohingya Búdidongot asé de ítara becá bicí sinta mare asé. Ar ziín maiyafuain ókkol lizailé hoçé lizar fata no táke, ar hítarare yáto mari féler, yáto endilla tarár bañdi banaiyóre taráttu nizor beçiyain dol goríyoré estemal goríbolla, ar tarár hána fina rañdábolla, ar tarár hoóso dúaibolla bóliyoré endilla Ruáingar maiyafuain ókkol Mog bagiyé lizar eén hoiyóre yó Arkanottún hás gorí Bútidongottún becá-becí Ruáinga ókkolé DVR or maré hóbor zanaiyé. Ar ziín néki Mog bagi ókkol asé, itará endilla zulúm ottasari ókkol gorédde iínoré añára midiyar maré tulí ainlé, éçe bútore Mogé gorédde goré Ruáinga koumor bútottunó becá-becí endilla ulda hoóiya ókkol asé dé hítara añáráre galali goré, ar tarár moksód tán ki yían hoói nofári, kintu galali gorár endilla rastar ar hód nái dé yíanoré yó dahá za. Ehá, ziín Bormá agagura asé, Bormár maré endilla becá-becí zulúm ottasari ókkol becá-becí óizargói endilla hálotor maré, ziín néki Ruáinga ókkol asé, itará becá-becí duk tokolifor hálotot, endilla hálotor maré, Mog bagi ziín asé, itará foóila noiya noiya tholoiyó goríbar cúru loiyóre Ruáinga ókkol loi gom kuálaiyóre Arkanor zominoré kobza goríbolla Ruáingar sáñti loiyóre becá-becí modot ókkol faiyé, zettót maré tará kobza gorí doró óigiyé goi, ehón Ruáinga ókkolor théngor zuta banai félaiyé. Ehá Mog bagi aró duniyar muúntu yó gom kuálaibólla bóliyoré yó endilla ICC maré duizon foijjonto military council member ziínoré Mog bagiye dóijje ítararé foóñsai diyé, aró becá-becí sóbut ókkol ziín military council member ókkol dóijje dé itaráre boyan ókkol loiyóre ICC maré de feçáiyum endilla hoóiyoré ziín Tun Myat Naing asé, ar ítar fathi ókkol asé, ítarar torfóttun hoóil de asé, kintu ehón zettót maré Ruáingar genocide or case ICJ maré solér, Mog bagi ókkol ziín asé, ítara nizam kintu taráre support gorédde media íine Ruáinga ókkolóre sáf gorí bodnam goríbolla, Bangali banaibólla becá-becí kucíc ókkol gorédde yíanoré yó dahá zar. Fúañti fúañti Ruáinga ókkolóttun furan MP accíl dé Chue Mong hoóde ibár torfóttun media maré lekédde, ziín Gambiyar wokil Arsalan Suleiman asé dé ibár torfóttun kuthor maré boyan diyé dé híin 2024ot military edda Mog bagi ókkolor loráir maré Mog bagiye Ruáinga ókkolóre endilla dhál hísabe estemal goijjé ar Ruáinga ókkolóre kotole am goijjé, gór ókkol furai de félaiyé, fara ókkol furai de félaiyé, lakalaki Ruáinga ókkol gór sára bari sára óigiyé goi dé iínor babote ICJ maré boyan diyé. E mamela iínor babote Bormár torfóttuno endilla inkar nógoré, ar Mog bagir torfóttuno honókkada juabdari nóde. Ar 2024 maré militaryr torfóttun hás gorí Ruáinga koum kessúre saf diyóre, lalsí diyóre estemal gorí Ruáinga koumoré genocide ór buli hoói Butidongor maré endilla demonstration ókkol, sendhafiya ókkol gorá faiyé. Ehón duní mikkáttun tará nizam mari táikke, ar tará endilla military loiyóre, Mog bagi loiyóre endilla uggúa razinama óiye dé héndilla óit fare. Ar Ruáinga ókkolóre endilla duní zonor ducmon hísabe military edda Mog bagiye mokoror goríyoré ziín militaryr adúra ham táigiyé goi, yáni ki hótom noó dé genocide or ham táigiyé goi, iínoré Mog bagiye fura goríbolla Mog bagiré military ye zimmadari diyé dé né, eén hoiyóre MP Chue Mong or torfóttun sual goríyoré aiccé dé dahá zar. Ehá zaga yíanor maré military edda Mog bagir ziín néki zulúm ottisarir torika asé, iín ek kuthilla aró Mog bagir híin becá-becí hóraf. Ziín military asé, ítara Ruáinga pablik ókkolóre ARSA buli hoiyóre elzam lagai borbad diyé, ar Mog bagiye yó ARSA buli hoi tazzik mari Ruáinga ókkolóre borbad dedde endilla dahá zar. Yíanolla ICJ kuthor zibá néki genocide or faisala asé, iín baade héndilla ziín alok alok manúic ókkolóre hosúri di sáza dibolla entezam goríbo dé éçe military council or fúañti Mog bagiye yó tákit fare dé yían ICJ kuthor maré Gambiyar wokil ókkole endilla dahái diyé, eén hoiyóre yó Chue Mong or torfóttun hoiyé dé yíanoré yó zana giyé. Ehá, ziín néki Ruáinga ókkol asé, ítarar hálot óilde iín. Ehón duniyar global war or babote hoódde óite gile Amerika edda Iranor dormiyanir maré dhoóñr uggúa larái óit fare. Ar Amerikar intelligence or report oré endilla muúntu diyóre duniyar media ókkolor torfóttun hoódde roibare Iranore Amerikaye mozbutir sáte hámla gorit fare, en hoiyóre lekédde dahá za. Ehá endilla lekíleyó Donald Trumpor torfóttun hoódde dhoóñr dhoóñr átiyar loi, bicí fous loiyóre Iranor mazé hámla ókkol aiyér, en hoiyóre Donald Trumpor torfóttun hoónor baade Iranor torfóttuno juab dedde, añára yó gulir mazé oñl bazái diyóre, triggeror mazé oñl bazái diyóre entezar gorí así, en hoiyóre yó juab diyé. Héçe fúañti fúañti Donald Trump hoódde añára tibilor mazé boóiyoré hotábattára hál goríbolla saáir, eno héndilla yó hoór. Irane yó hoódde fúan gorí ek dhíkka nogoríyoré tarár mone hoóde héndilla gorí noó, dinímikká azadir sáte zodi hotá hoódde gile boithókolla toiyar así, en hoi Iranor foreign ministeror torfóttun hoiyé. Fúañti fúañti ziín néki Amerikar corot asé, zibá néki nuclear program asé, iínoré hótom gorón, baade ziín néki misail ókkol asé, misail bana zettót mazé Iranottú bicí óiye, iínoré tíya gorón, ar fúañti fúañti Iran loi uggúa asé de, milla asé de, héndilla dec ókkolóre no besón, ar bóut dilla ziín néki asé, iínoré support no gorón, héndilla goríyoré tarár torfóttun demand gorédde dahá zar, iín Irane kobul no goré. Ehá Amerikar fous ókkol, jaáñs ókkol Iranor doriyar hañsé, Iranor border hañsé zettót mazé óijje gái, endilla hálotor mazé Iranor torfóttun uggúa, ziyán néki Hormuz buli hoi doriya asé Iranor, yíanor mazé military drill uggúa, military training, navy training uggúa 2 din foijjonto, yáni sóiyi guli gula loi estemal goríyoré uggúa lejing goríbou buli hoi elan goijjé dé héçe. Amerikar torfóttun elan gorédde osóde IRGC torfóttun, hítara Amerikar cisbis asé dé zaga híinor mazé honó hoda bordac gorí no fare dé, héndilla hótora aiyé dé, iín zodi gorédde óite gile Amerikar militariye honó tommare bordac no goríbou, ziín néki sef nái dé héndilla hálot bonodde óite gile, zendilla néki Amerikar ziín néki jaáñs ókkol asé, iínor uottún filing uri zon, baade Iranor ziín speed boat ókkol asé, híin Amerikar jaáñsor dháke lorasora gorón, iínoré honó tommare bordac no goríbou. Honó hoda unsafe ar unprofessional behavior ziín néki asé Amerikar fousor dháke, iín beggúninoré bordac gorá no zaibou. Ar zedún néki héndilla Amerikar partner ókkol asé, itarar héndilla sódori ókkol, baade jaáñs ókkol, baade zaga ókkoloré honó hoda nuksani, honó hoda hámlagiri, honó hoda borbadi zodi dahá za dé óite gile Amerikaye mara cúru gorí dibou, en hoiyóre hoiyé. Ar Amerikar militari ziín asé, ítara bicí usol tokkar training diya, ar usol tokkar saman ókkol loiyóre duniyati ammar hókumot gorédde héndilla udum fous, iín lagatar high levelor mazé tákibou, ar duniyar peace and security mazé ek nombor tákibou. Osóde Iranor IRGC torfóttun ódde héndilla gorédde óite gile hámoka mukabela óibo. Ar zibá néki Iranor torfóttun héndilla lejing gorar elan goijjé, íba roibar lótiyoré cúru goríbou, 2 din foijjonto goríbou, ar híinor zaga dhákottún ziín jaáñs ókkol lorasora asé, iínoré no goríbolla buliyóre yó héndilla elan goijjé dé, yíanoré yó zana giyé. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de óite gile añárar YouTube channel subscribe gorí ar báir hañsé foóñsaite mone hoó de óite gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.